El silencio de la madrugada fue interrumpido por un sonido inquietante. Un zumbido constante que parecía invadir cada rincón de la habitación de Gabriel, llenándola de una vibración casi tangible. Abrió los ojos de golpe, su corazón acelerado, mientras una sensación de parálisis se apoderaba de su cuerpo. Fue entonces cuando vio las sombras. Se movían por las paredes como si tuvieran vida propia, deformadas e inquietas. Algunas eran altas y delgadas, otras más voluminosas, pero todas compartían algo en común, parecían estar observándolo. Gabriel intentó gritar, pero ningún sonido salió de su boca. El zumbido aumentaba de intensidad, invadiendo su mente y haciendo que su corazón latiera con fuerza. ¿Crees en fenómenos paranormales? Antes de continuar con esta aterradora historia, suscríbete al canal, activa las notificaciones y comparte este vídeo con tus amigos. Y déjanos en los comentarios, ¿qué harías si despertaras rodeado de sombras vivas? La historia de Gabriel comenzó unos meses antes, cuando se mudó a un pequeño apartamento en el centro de la ciudad. La vida había sido difícil en los últimos años. Un divorcio complicado y un cambio de trabajo habían dejado sus finanzas al límite. Este nuevo apartamento representaba un nuevo comienzo, una oportunidad para reconstruir su vida. Sin embargo, desde los primeros días, comenzaron a ocurrir cosas extrañas. Al principio, eran detalles fáciles de ignorar, objetos que parecían estar fuera de lugar, ruidos nocturnos como pasos en el pasillo, aunque viviera solo. Gabriel atribuyó todo al cansancio y al estrés, pero los eventos comenzaron a intensificarse. Una noche, mientras veía televisión, las luces comenzaron a parpadear incontrolablemente. El sonido de la televisión desapareció. Por un momento, la sala quedó completamente a oscuras. Cuando las luces volvieron, Gabriel estaba seguro de haber visto una sombra deformada moviéndose en un rincón de la habitación. Intrigado y aterrado, decidió instalar cámaras en puntos estratégicos del apartamento. Necesitaba entender qué estaba sucediendo. Después de algunas noches, revisó las grabaciones y encontró algo que lo dejó sin palabras, una sombra alta y delgada moviéndose lentamente por el pasillo. Lo más extraño era que, en el momento de la filmación, Gabriel estaba encerrado en su habitación con la puerta cerrada con llave. La situación alcanzó un punto crítico una noche de viernes. Gabriel acababa de quedarse dormido cuando lo despertó un zumbido intenso. Intentó levantarse, pero algo invisible parecía sujetarlo a la cama. Fue entonces cuando vio las sombras nuevamente. Eran más numerosas y se movían con una fluidez aterradora. Algunas parecían retorcerse de maneras imposibles, mientras otras se acercaban lentamente, como depredadores estudiando a su presa. Gabriel cerró los ojos con fuerza, deseando despertar de aquella pesadilla. Cuando los abrió de nuevo, las sombras habían desaparecido, pero el zumbido persistía, reverberando en sus oídos. A la mañana siguiente, Gabriel encontró marcas en las paredes. Eran arañazos profundos, como si garras hubieran rasgado la pintura. Sabía que no podía seguir ignorando lo que estaba ocurriendo. Al investigar sobre el edificio, descubrió que, décadas atrás, un incendio había devastado gran parte de la construcción. Varias personas murieron en el lugar, y algunas nunca fueron encontradas. Convencido de que estaba enfrentando algo más allá de lo comprensible, Gabriel buscó ayuda. Contactó al profesor Almeida, un especialista en fenómenos paranormales conocido por su escepticismo y rigurosidad académica.
Almeida quedó intrigado por la historia de Gabriel y aceptó ayudarlo. En la noche acordada, Almeida llegó al apartamento con una serie de equipos especializados, cámaras térmicas, sensores de movimiento y grabadoras de audio. Tan pronto como comenzaron a instalar los dispositivos, los sensores detectaron temperaturas anormalmente bajas en ciertos puntos del dormitorio. Las grabadoras captaron sonidos que recordaban respiraciones pesadas y en algunos momentos, susurros ininteligibles. Pero el punto culminante de la investigación ocurrió alrededor de la medianoche. Mientras revisaban los datos en tiempo real, una de las cámaras captó una figura sombría parada en el pasillo. Era alta e inmóvil, pero había algo profundamente perturbador en su presencia. Sea lo que sea, no es natural, dijo Almeida, intentando mantener la calma. Recomendó a Gabriel que abandonara el apartamento de inmediato, pero Gabriel dudó. Algo dentro de él lo impulsaba a comprender lo que estaba enfrentando. Las noches siguientes fueron aún más aterradoras. El zumbido era más fuerte, más intenso, y las sombras comenzaron a materializarse en otras habitaciones. Una noche, Gabriel vio una de ellas parada en la puerta de su dormitorio, como si bloqueara su salida. Desesperado, decidió enfrentarse al fenómeno. Con una cámara y una linterna en mano, esperó hasta que el zumbido comenzara nuevamente. Cuando las sombras aparecieron, las siguió hasta la sala de estar. Allí vio algo que nunca olvidaría. Las sombras formaron un círculo en el centro de la sala, como si estuvieran realizando algún tipo de ritual. ¿Quiénes son? ¿Qué quieren de mí? Gabriel gritó, pero no obtuvo respuesta. De repente, una de las sombras se lanzó hacia él. Sintió un frío extremo y cayó al suelo, paralizado. Cuando recuperó los sentidos, estaba solo, pero el aire a su alrededor parecía cargado de una energía extraña. A la mañana siguiente, Gabriel encontró un círculo quemado en el suelo de la sala, marcado con símbolos que no reconocía. Mostró las fotos al profesor Almeida, quien quedó alarmado. Almeida creía que el apartamento podría ser un punto de conexión entre dimensiones, un portal hacia algo más allá del mundo físico. Finalmente, Gabriel decidió mudarse. Pero los eventos de aquella noche continúan atormentándolo. Incluso en su nueva residencia, a veces escucha el zumbido en el silencio de la noche y siente que lo están observando. No sabe si las sombras lo siguieron o si dejaron una marca permanente en su vida. ¿Y tú, crees que ciertos lugares pueden contener energías capaces de atraer lo sobrenatural? ¿Qué harías si estuvieras en el lugar de Gabriel? Déjanos tu opinión en los comentarios, suscríbete al canal y activa las notificaciones para más historias como esta.